Ireklamo dagiti motorista iti kanayon ang panakalayos iti kalsada kumamang iti barangay 3 ken barangay 2 iti Iliti San Nicolas kuna ni Junior may sa tricycle driver amanon atawenda a problema daytoy gapot awan iti pagayusan iti danom imbatad na nga agsaksakit dan iti karindanom gapot ta maiuper ti sakada iti narugit a danom inayon na nga uray barangay officials ket saan da pay an aksyonan daytoy a problema da. Kanayon basta nagtudo sir kat awon pagnaan ti danom agpakadjay. Kasi kami nga dumalasat dito sir ta awon agsubli-subli ti danom. Kanayon latta dito sir nasagit pi saksakan min. Dito maalam mi karindanom kada tiltilad da sir. Awon pagtarayan na kami nin sir ta oray ka jay lusong sir awan. Nasaraan kami ditan sir. Di mi amuno apay di makapagna. Mangnamnama dagiti motorista pagaramanan dagiti residente iti barangay 3 iti Iliti San Nicolas nga daytoy aket masolusyonan iti mabiit a panawen. Para iti IFM News, Idol Lawrence Corpus Martinez, tatak, Aremen.